Partidu União Democrático Timorense, UDT, sei realiza Kongresu Nasionál ba dala neen iha loron 5 to'o loron 6 fulan Fevereiru tinan 2022. Segunda-feira semana ne'e, Partidu União Democrático Timorense, UDT, anunsia data ofisiál ba Kongresu Nasionál dala neen. Prezidente Komisaun Organizadora KNUDT ba dala neen tinan 2022, Nixon Madeira Lai, durante konferénsia iha sede nasionál Partidu UDT, Palapasu, Dili, informa Kongresu Nasionál sei realiza iha loron 5 to'o 6 fulan Fevereiru tinan 2022. Nixon Madeira Lai esplika atividade importante rua mak realiza tinan ne'e, kompostu husi Kongresu Nasionál no Konferénsia Estraordinária kona-ba eleisaun prezidensiál tinan 2022. Diresaun Nasionál UDT, liuhusi Komisaun Organizadora ba Kongresu Nasionál UDT ba dala neen 2022, hakarak informa ba UDTista hotu iha rai-laran no mós diáspora, ba públiku no média sira, katak UDT sei hala'o Kongresu Nasionál ba dala neen iha primeira semana fulan Fevereiru 2022, entre dia 5 até dia 6 de Fevereiru de 2022. Iha eventu ida-ne'e, iha atividades rua importante ne'ebé maka sei realiza. Primeiru, maka kongresu ne'e rasik. Iha kongresu ne'e, haktuir ba estatutu do partidu, artigu 10, maka prioridade sira maka, primeiru, sei haree liu ba iha definisaun liña orientasaun polítika UDT nian, i sei haree mós kona-ba alterasoens ba estatutu, karik nesesita, ida-ne'e orsida sei depende ba kongresista sira mak sei haree no diskute hamutuk iha kongresu ne'e rasik. I tuir fali mós mak sei hili fila fali, eleitu fila fali estrutura nasionál foun UDT nian ba mandatu tinan 4 ba oin. I segundu, iha mós eventu importante ida seluk, maka haktuir mós ba estatutu do partidu, artigu 15, alínea C, relasiona ho eleisaun prezidensiál, iha biban ida-ne'e mós sei hala'o konferénsia estraordinária UDT nian, relasiona ho eleisaun prezidensiál, UDT avansa ho nia kandidatu rasik ou lae. Karik lae, atu apoiu kandidatu sé, orsida kongresista sira mak sei deside iha konferénsia estraordinária ne'e rasik. Iha kongresu ida-ne'e, ka Kongresu Nasionál UDT ba dala neen ne'e, sei partisipa husi kongresista sira mai husi munisípiu 12, inklui RAEOA. Totál kongresista ne'ebé atu hola parte iha kongresu ida-ne'e hamutuk 500 pessoas. I kongresu UDT sei hola fatin iha salaun enkontru Komisaun Nasionál das Eleisoens. Tanba ida-ne'e, ami informa ba UDTista hotu, iha rai-laran no mós iha rai-li'ur. Husu ita-boot sira hotu ninia kontribuisaun, ita-boot sira-nia apoiu ba eventu ida-ne'e rasik, nune'e bele hamutuk, bele hetan fila fali ita-nia estrutura nasionál ida ne'ebé di'ak, sólidu, nune'e bele nafatin ka hamutuk ita lori UDT eziste no la'o nafatin ba oin. Ida-ne'e mak ami-nia informasaun ba públiku, ba média, no mós espesialmente ba UDTista sira hotu iha rai-laran no mós diáspora. Iha konferénsia estraordináriu ne'ebé sei hala'o iha fulan Fevereiru tinan ne'e, UDT sei fó sai pozisaun ofisiál. Reportajen Germandina Xavier, Televizaun Timor Post.